Joto naiwi tongnai takhuk bukhuk songno chini Bwkhani Chati YouTube channel o hahai lang sokphio. Hwnkhe chwng tini nailainai, sejna bwthai moso tei ama sakrang khlaimani bahai bahai khlaiwi cha botrokno nailainai. Hwnkhe tinini video no norok yaphang simi buchuk tukha logwi nai tongbaidi, chini loge loge kwrwngwi tongbaijadi. Hwnkhe chini video no chajagwi tongo haikhe norok like, share tei subscribe rokbo khlaiani ta pokbaidi. Hwnkhe channel kwtal kwtal khoba, joto borok siya phano wngmano, kwbang kwbang khe je masak jani ja share khlaibaijadi. Tei kaisa kok sani muchungo ang nukhung torok torok subscriber bangrwk bangrwk bang hai khe si, bwkha o teisa video khlaiyani kha tongthogo, kha srango, kha phuarjak phai hwma hai. Hinkhe nirokni chubachu nangsokmani chini daiti daiti no 1K family rok wnglai khe, chanai. 1K family rok wngmani ulo hinkhe juda jaga rogo thangwi bo, nirok oro jaga o, oro jaga o he nayani rok kisa akaijak tongpha tongbai khna baksa. Khe juda jaga rogo thangwi bo, short film khlai phuru hinkhe khlainai, vlog khlaimani rok juda juda jaga o teisa thangwi, khlaiyani kha bachanai. Khe nirokni chubamung pharwi nangsukmani. Hinkhe chwng tak nailai sinai, ama sakrang khlaimani tei sejna bwthai moso khlaimani khlaibai pailai hinkhe, chawi bo phunuk lainai. Bwswk jora thok kha thok ya. Nirok chajagwi tongo hinkhe, sejna bwthai moso bo nirok khlaiwi je chaya khorok je chanai to chao je khlaiwi chaya khorok, try khlai naibaidi, khlaiwi chai naibaidi, bahai bo thokjak de thokjaya de, comment rok khlaiwi sahabaidi. Nirokni comment no, khusi khusi no chwng kha phiyogwi, thungno comment rok porewi naio, tama khe jora maya phuru rogo hinkhe comment khlaimani rokno aswk kok phirok maya phano wngo, hai phano koino kha rok ta khek baidi. Hinkhe tak chwng nailai sinai. Sakrang khlaiyani hi le awa songwi rw ha. Sejna bwthai moso khlaiyani hi tak sejna bwthai rok tongo. Tei srasa tongkhe kare sinai. Sejna bwthai rukmani karewi changroi tongha moso bolani. Rosun roha. Soroha. Tak moso holgra. Sejna bwthai rukjakno oro jaga kwchang rwi tongmani. Tak oro manwi dawi moso bolai sinai. Tak kaham khe mosono oro sejna bwthai o bolai nasinai. Sejna bwthai moso kaham khe, sejna bwthai moso khaimani bolwi paiha tak piyaj kisa rawi bol nasinai. Jani ja thokjakmani piyaj kwthwng rawi, jepha moso ono rok khe kisa kwtwi hai wngkha bo khe je roi chani muchungnai ba roi chamano, piyaj kwthwng bahai kwthajak ya rang khe ba roya khe royai risum kaisa khe pa chama. Tei omo. Awa sakrang bai khe, awa sakrang bai sejna moso khe chawani, sejna moso khlaijak ready wngkha. Sejna moso khlai bai ha, sejna moso tak awa sakrang bai chawani simi baki tongsi. Tak awa sakrang khlaimani twlwk twlwk khe awa roi tongo. Awa mairung chongjak. Phuaio awa mairung choi romani no. Phaio ama mairung soi rwmani no tak twlwk twlwk ama sakrang khlai ani hi mairung. Ama mairung songjak no ama twi goroi tong. Awa sakrang chwng to joto khlai chao no, waisa ba khlai ya kho. Rok hwnkhe siya phano wngnai aswk, awa sakrang khlai yani phuru rok hwnkhe yak rok bai hai rok khe mihingwi twk choko choko rok khe khlai la hwnkhe moya wngnai. Twlwk twlwk khe hai rwi se ma rwnai awa mairung no. Aske se tolani twi kutuk khe, tolani twi kutuk wngkha khe twini hoku bai se monai ba. Swkjak phwlwi twk choko choko khe awa mairung romani no swgwi rwjak rok hwnkhe kaham khe moya rok wngmani bo kwthwng khrek rok khe. Oro awa mairung awa twgo dabai le ha ta kholoi rw sinai. Hwnkhe thapa o boksa bai pai nrok bai malai lai phi sinai. Awa sakrang boksai rw ha. Le silboni twk no se phugwi na se hani twk hwnkhe bai bai pai. Hwnkhe oro tei kaisa omo sutini ri, suti ri no yang twi hokurok pha thangnai se oro suti ri roi ma rwnai phangwi. Phai rw bai pai ha hai malai lai phi sinai. Suti ri no twi bisiwi, suti ri no twi bisiwi oro jaga o phai rwi rwha. Hokurok thangmaya na jat twi. Hwnkhe mowi ha hai tei chandra bai malai lai phi sinai, hwnkhe mowi tikhlai bai pai khe sejna moso bai khe kisa chawi bo phunuknai. Awa sakrang khlaimani le awa sakrang mol ha. Hwnkhe tak sejna bwthai moso bai khe chasinai. Le chini awa sakrang hwnkhe sejna bwthaini moso. Sejna bwthaino chwng o kwlwini simino alu bai mui borok chao, gudok chao, awa rok roi bo chabaio, hwnkhe chakhwi sungwi chao, moso bo chamao. Moso baksa buksu khai chaya rok tongo, ang khe moso thokjaknai ba moso rok no khai chako, hwnkhe tini chwng ani chwrai bai kwnwi awa sakrang khlai le ha, hwnkhe awa sakrang bai sejna bwthai moso khe chwng tini kisa chai phunuknai. Hwnkhe tak chwng chani chenglai sinai. Ani chwrai hwnkhe sejna rok aswk chagani rwngya chwrai ba hwnkhe bo hwnkhe mosoni o piyaj rok moso kisa moso deng rok bo hai khe chao ta, hwnkhe chao. Thogo ha. Omo hai bwchwlwi kisa tothaya kho sani rok bwchwlwi kotor chamaya hwnkhe. Teisa kwlwi phuru bo chama moso khlaiwi. Omo hwnkhe bwchwlwi tojak wngkha tak ba thung, sejna bwthai ramani jora wngkha hwnkhe. Hwnkhe tak hai bwchwlwi kotor jorao chakhwi chawi bo thokgwno. Camera rok naikhlai rwlailiya. Hakhe chalai sinai norok bo joto nuknai jak. Kolom twi rok ma phaibai ha. Moso kisa taste tongo. Moso chai tongba kisa kolom twi rok phaitrok khe riyok ma chakhe se. Thok la. Moso thok, moso thokmani boni thokmung phai ta. Moso rogwi, moso khai chagwi moso riyok ya ma rok hwnkhe chagwi twma bo hai thok ya. Riyokmani se boni thokmani ba kisa namte moso chakhe riyok ani hwnwi nango. Jok phan thogo ta. Ani hai bua kisa keseng rok hwnkhe beseng rok kisa bua rok kwchanai berjak mani. Ani le kwchai se tongha. Abo se thokjagwi chao. Hwnkhe chwng tak ama sakrang bai sejna bwthai moso khe chamani chalai sinai. Tini video aswk jora twi nang langswng bwskangni salrok hahai daiti daiti nw bai malai lai phinai. Jotono kha kaham yapha. Nirok tini ama sakrang khlaimani tei sejna moso khlaimani tei chamani bono yaphangni simi paithak jora khalogwi joto naiwi tongmani bagwi nwng jotono hai kha kaham yapha phio. Tei tini video no like, subscribe tei share khai di.